Uya ang mas pinakusog, mas pinahiwas, mas pinagayon na Bicol Target Afternoon Edition. Madadalog nindo ang mas dakula na mga storya, asin pangyayari, hali sa satong kapalibutan, bisyon, asin sa bilog na nasyon. Bicol Target Afternoon Edition. Good afternoon mga tugang, welcome po sa programa. Ini po ang Bicol Target Afternoon Edition. Sa pangaran po ni Pio Fernandez, ako sa inyong makakaiba, ini po ang lalaking hindi inuumaga, Henry Maceda po. Kasabay niya to sa technical department, sa technical side, Ronald Baldo, Jerome Martinez, newsroom, yan po dyan si MJ Jarisco. Asin po si Ate Shara, kasabay si Jasmine, nag-aadal kan mga bareta dyan taod-taod na alas 5. Siringman mga tugang sa luwas, Mega Force Patrol para po sa mga bareta in the afternoon. Sa panginginot po ni Chief Reporter Jimmy Nasalita. Kumusta po mga boss, mga parantabay sa bilog na mundo. Hanggang po kitang alas 5 din pagkahapon, magsarabay-sabay lamang kitang mag-irestorya, may kinaraman po sa mga pangyayari sa tuyang kapalibutan. Sa bilog na Bicol Region, ini po ang Bicol Target Afternoon Edition. Kumusta lamang po kita boss? So mga Mr. and Mrs. dyan, so mga nasa opisina, din pribado asin sa gobyerno. Igwa patabi kita kikat 45 minutos. Ano ba dyan mga tugang? Naka-time out na, alas 5:15. Nagluwas sa opisina, alas 3 ang hapon. Kaya ngunyan bagamay, igwa na bagang ngunyan kaya nito, so bandiklak, ano po kaan so pig dudutang kamot? Ano po kaan so biometric, yan, biometric na bagang ngunyan. Kaya itong daing mga biometric, ilingon muna sa nanlagbok. Iling mo, alas 7:45 pagkaaga. Naglog siya alas 9, alas 10. Pinagbabawal po yan sa Civil Service Commission. Yan ang mga pang-ikit, mga tugang nin oras habang nagtatrabaho ka sa gobyerno. Di ba? Pero ang kwan ngunyan, mainit ngunyan na sitwasyon, iyo tabi ang budget hearing. May kinaraman po mga tugang sa national budget ka nagkapasimbagang kaswapon. Si Vice President Sara Duterte, buda tabi si Risa Hontiveros, ha? Mga tugang may kinaraman sa questions tungkol sa budget kang Vice Presidente. Kung talaga, pag nag-ururon mga tugang ang mga politiko na bako magkalyado, ang demang kibang iabutan tabi, may political, may political issues, ha? Diba? Tabi ki mga political issues, mga tugang na nag-aarabutan dyan po sa satuya na palibot. Kaya, bako maray, mga tugang na ang iarabutan tatabi sa tuyang nasyon. Dati magkasururog yan, ngunyan po nagkaigwanag ki Bako Maray. Mga tugang na alyansa, nagriwal na lugod. Igwana po ki mga, mga problema. Ano ba ibang mga congressman, mga senador, o... Ako sa iling ko, pag luminawas ang pigasabing warrant of arrest kay Presidente Rodrigo Duterte, may problema yan. Diba? Siyempre, ang administrasyon, papabiluhon ka ng taga-ICC. Diba? Sabi nila, pwede dang lumog sa Pilipinas, pero ngayon sa gobyerno, denge mapartisipar sa pag-aresto kung si man ang gustong arestohon. Ano ko sabihin kaya? Diba? Bako na may dakulang problema yan. Ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang pong dara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka mo magbabago, asintanganing mogmang atay, kay puan po nasabayan ng protection liver aid. Liver aid silimarin capsule, ang liver aid silimarin capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, antioxidant po na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na pag-inom kang liver aid, pwede po na mapugulan ang umabawasan ng danyo sa atay. Efektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wala.
Mahilig uminom o dai, mga tugang mas maray pong isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga pangenot na butika nationwide. Sige, bago po mga tugang sa report ni Pading Al, kadakol kan mga kadakol kan nagkakawarara ngunyan na mga wallet. Uni po, may sarong brown wallet po na nawara na may cash Buda ID sa pangaran po ni Pading Ben Abion, Benjamin Abion. Kan uminaging Agosto 20, mga 10 to 11 AM nawara po yan. Mga tugang sa sarong tailor shop sa Barangay Turatula, Legazpi City. Paki-contact na lang po kay Pading Ben sa 0967-248-0263 or isurrender po tilis sa estasyon kan DCGB. Sana po makabalik daw so ID, maski bako na po so kwarta. Sharing man, lost tabi and found na black camera and camera holder. May tripod pati. Nakuha po sa harani sa may statue of Our Lady of Salvation, Tamauyan, Legazpi City, last August 17. Pig turnover po ni Mr. Ruel Alejo from DTI Region 5. Naresibi po sa DCGB kan uminaging Agosto 20. Kung sa ipanpon makaresibi kayo ni na nawara asin tagsadiri ka na sabing camera, pakiklaim po sa DCGB. Hain tabi so camera kayo ni Shara? Hain so camera? Baka nasa opisina, no? Na opisina. So may camera po na pig turnover sa DCGB. Pakidescribe na lang po kung sa endo ang kamerang yan. Siring man, susi po ninsaro na Toyota van nasa pangaran po ni Lito Espinosa. Nawara man kan Agosto 20 alas 9 din aga. Sa kahalabaan tabi kang Ramon Santos Street as in Don Artiaga Street, Legazpi City. Diyan po sa may Albay Doctors Hospital. Pakikontak na lang po kay Mr. Lito Espinosa sa 0927-317-1747. O baka nakapurot man kamo diyang kisusi tabi. Mismong nagdigdi sa DCGB ini para po mga tugang ipangapudan ang pagkawarakan sa iyang wallet. Dapat idiretso ang kang ICC, kalaban ng International Court, normal lang na struggle of politics. Yan. Day pa po kita ilaw digdi paano na yan iyungani. So tugas ako ni Ange tabi ngunyan dangal daw ipapakaray sulinya kang kuryente diyan tabi sa barangay Purok 2. Wala kitang kuryente di. Paano yan? Hello Migo, good afternoon. May ilaw na diyan sa bay 8? Ay, arayo kami sir, sorry, di ko ara. Anong puro ka? Secret, malalaman nila. Ika talaga. Latusuntak yung salmatana ka. May komento ako. Sige. Para mo, so ibang mga maguran na napapastidyo na kang mga aki ninda na dahil nagkakataraman kang kadudruga o sa iba dyan, mas pabor kay Duterte. Kampanaw ni Duterte. Sa kampanaw ni Duterte mananggad baga kang nagdeklara kang sa ulat war. Iyo baga. Medyo na tunong baga kide. Iyo baga. Magagadan. So talagang para droga. So dahil ka man, ano naman matakot mo magadangga? Iyo na nga. Dahil ka talaga natarahan, natulong ang payo mo, suffer the consequences. Ito Migo, may nagagadan, tas siyempre, igwaki, nag-involve sa droga. Iyo nga ni. Although sa iba, di ba napatunayan involved sa droga, di ba? Pero yan na, sitwasyon ta. Ugma sa mga magurang ka ito, tapos sa ibang mga tao na napapastidyo kang mga paradroga. Munyan baga ba kung man sa kontra kita o sa administrasyon, nagralataw na naman nga ni. Iyo baga. Di baga sa muya nga ni, gani na tigbibinta sa kulang na sa maglagi po ito. Yes. Totoo. Baka uyang na naman, para naman kami nagikiaram ta. Baka man kami otorisado, baka madamay kami ratman sa mo. Yan. Aha. Kami yan kang nadaog ni mama na kupulungon da si Duterte, i-investigan sa arog ka yan. Iuragan na naman siya na kung may blood ko ba yan naman. Kung may blood ka, kaya man ipagulong ni Duterte. Okay, sige. Kaya, maray maraot. Maray maraot baga. Oo. Salamat, Abe. Sige, Migo. Mabuhay.
Alright, mga tugang, mga dagdag na report, hali po dyan sa luwas, kasabay po si Paring Alar Mario sa mga dagdag na bareta, ngunya na pag-aaga. Pagkahapon, Paring Al, good afternoon, kamin. Salamat paday maray na hapon dahil naman na sugpang ang mga paratsenda nin sira digdi sa corner Tula-Tula and Mauyod area na haloy ng pigreklamo man kan taga Saudan kan Albay. Ini ang sitwasyon giraray ngunyan pade sa pag-agita. Alas 4 yaon na nakapwesto ang ibang paratenda nin sira. Minahibugon ini lalo ngunyan na madali na naman magluwasan ang mga trabador sa klase. Yaon digdi ang volume kan mga paratsenda. Minadakulon man ang customer, lalo-lalo na sa mga parasiring sa southern part kan Legazpi. Aloy ng reklamo ini kan mga taga-Albay Public Market dahil apektado man sindang maray. Alagad garo man sana mga langaw na pag-alawan ni Andy na Marbella sa Task Force Kalinigan asin Kayasan. Yaon giraray ang mga paratsenda. Ngunyan, siri mangyari ang sitwasyon. Aloy nang nagiging problema, balik-balik sana. Aga hapon, yaon ang presensya kan mga paratenda ni sira na minaapektar man sa mga legal man na nagpupwesto sa Albay Public Market. Yan pa din informasyon alay sa Albay District, Alar Mario, DCGB. Thank you, Paring Al, sa report. Alas 4:25 na. Oras mga tugang sa Pilipinas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Bicol Target. Target Report. Duwang kita kay Chief Jimmy Nasalita. Jim, good afternoon. Yes, salamat BP maray naga sa mga parantabay sa mga dagdag nyatong bareta magayon an kay si panlakdang na ipinasar ni Congressman Fernando D. Cabredo through resolution sa Kongreso. Pinagahagad sa COMELEC na gabos na mga makarandidato sa 2025 election dapat i-undergo o i-attach sa certificate of candidacy ang resulta sa drug test. Biga uyunan nga ni bagay ni kan COMELEC chairman Garcia alaga digdi sa hibaba sa mga election offices all election officer sa mga munisipyo siyudad na pigpulsuan man yato ang mga opinion kan mga election officer base sa mga maski sinda uyon sa siring na lakdang tauyon nga ni so sa indang chairman. Alagad sa kuday na nagiging lay o enacted ang siring na lakdang nasa intonosis ini sa pagsabing kung ipapasunod ini dapat back up nin sa rong lay. Alagad nasa mga kongreso man giraray ini kung marikas nindang maaksyonan maihabol takunda ini maihabol sa filing September, October filing na baga tabi BP. Ang hapot ni damaktuaran pa daw yan sa Kongreso. Iyo. Oo. Dapat enacted yan sa lay bako man resolusyon. Oo. So, depende na yan sa election COMELEC national kung paano yan mai-implementar na resolusyon na ipinag-file ni Congressman Fernando D. Cabredo tangani an katuyuan bagakani na masiguro na ang mga makarandidato dahil nindigta o influensya ang personalidad ni pinagbabawal na pulong tabi BP. Pero ano tabi to, Jim? So, nabasa ko ito na yun si COMELEC chairman, di ba? Oo. Si attorney Garcia. Pero ano yan, sa pag-file ka ito, dahil man hindi i-require ang kandidato. Tanahiling ko ito, so gusto pwedeng mag-submit. Halimbawa nga, kamadalagan ka na board member o konsyal nga dyan sa Kamalig or Ginubatan. Halimbawa, pwede ka magparag test, i-attach mo itong sa imong test result sa imong COC. Amo na ito yan mangyayari. Sa requirement. Pero kung habok ka, kung gano'n, di man ika mapipiro, may Supreme Court ruling na kayan, di ba? Pero magayon yan,
na ipailing mo sa constituencies mo na kaday ka ki ano man na record na ka naggamit ng illegal na droga, maski anong klaseng illegal na droga. Oh, ang Di ba? question, an babasihan kay to kan mga election officer. Kung ito man sa ng resolution, dahil man da pwede. Oo, dapat may gari. Basta nagpaluwas man lang ki opinion kay to si Chairman Garcia. Oo. Siguro magiging effective ang gym sa buong Pilipinas kung halimbawa ngaya magpaluwas ngaya ki resolution and bank, di ba? Ang COMELEC, pwede yan. O, kundi, kaya lang, gari may... Pero depende man ginaraydahan sa Kongreso, dapat enacted kan Congress. Oho. Ang hapot, umuyon daw ka ng buong Kongreso. Ikadaw ang hapot, ayan, sarap pa yan. Ikadaw ang hapot, makahabol pa daw yan. Tama gayon, yan. Kuha na baga ang filing? Oktubre na baga? Oktubre, 1 to 8. Oh, 1 to 8 baga September. Oh, almost, dahin naman ang kaya, G. So mga bakukan pabor na congressman, Oo. lay gayo na sana yan. Oo. Gusto mong ibalandra ang buhay mo dyan na mapabor-pabor ka Niya ko nagsup ka baga. No. Pagkatapos, siyempre makontra ka. Di ba? Pero Ano, maganda yan nakaisipan ni Congressman Didi Cabredo na maski ning mga election officers. isubit mo sa diri mo kung nga na dengdig tayo, isubit mo sa diri mo. Tama? Di ba? So ang question, time element, Yes. makahabol pa nga nini. Oh, garo day naman abuton na yan ta. Tapos First reading, kung second reading, may mga committee hearing pa yan, Yeah. filing na baga sa masunod. Kung makahabol man halimbawa, ano ini sa inaccredited, sa ini pwede magpa drug test na dahil ma-influensya, makunayp Yes. kan sa rong politiko. Oh. Na ngaya, halimbawa, may digda ngaya ako, duman nga ako sa, Oh. so pwede kong Tabata na dahil baga mag- sa mag-iwas na mga dahil. drug testing baga nagsararado na ta. Kay to baga dakulon ba anta pag marinyo ka kan lisensya mo sa pagmaneho ipid mapa-drug test ka ngunyan bagaday naman. Ah. Ako nga na ito naka-experience ako nag-drug test ako ibang para kapot kan so botelya. Okay na, resulta no. Negative. Nagangiwi-ngiwi ka wag pag nagaprograma. Kaya na baga. Pagkaraya dyan. Nagatiwi-tiwi ka baga minsan. Jimmy Nag- na salita di si Jimmy nyo. Naka-experience ka mo ka nagpa-drug test ka mo sa lisensya sa pagmaneho. Ikaw Ronald, na-experience mo ito Ronald? Tita man ka bagang botelya? So itong sterilized na botelya, di ba? Isan may lisensya sa Indo, ikaw Jerome, ikaw ang kang lisensya, no? Si MJ, may lisensya ka anak sa pagmaneho? Si Papa mo ni Gwa, di ba? Kaya ito, pag ma-drug test ka, ma-renew ka, mapila ka dyan sa mga drug testing, tawang ka kibotelya, kiyotong salit sa nang sterilized na sir, duwang ka na po sa banyo, dyan mo ang ihi mo, ay nga niya ako, dahil ko kaya makulog ng kamot ko, kasi ako nga sir, makapot. Kung anong kapilyon mo na naman niya, sa buhay na naman niya. Aram mo kung nawala ito, tamay Supreme Court kay itong desisyon na nagbabayular na ito sa diretso ng tawo. O, nawala baga sa mga drug testing sa pagmamaneho. Hello? Uha? Ako, sir, Mm. ang pinabot ko naman yan mo, wala naman ang gad. O, baga. Kanginot, arog man ako sa mukha, so nagpa-drug test man ako. Oo. Titinawan man ako laganan kang ihi. Oo. Ano yun ako makaihi? Oo. So nagtaw sa kuya na piyado duman, magayon, no? Lalaki so nagkapot sa imo, nasundan ta ka eh. Dahil sa nailot siya daw, kaya ito nakalit ka na. Magayon na siya, so nagtaw sa ukang butilya. Abay palugod, dahil man ako nagkakaihi, tanag-ubag lugod siya. pero ang kinaputan niya, Migo, laton. Ito. Sa salaton pigzol. Uminubag. Lato, so... Hoy! Basta ka sa... Na, bye! Alright, di ba? Kamong nagdadangog mo niyan, oh, di ba, anong reaksyon nindo na anong kandidato dapat ipa-drug test? O magkuhan siya? Mag-voluntary kang magpa-drug test ka. Magayon baga di. Gabos na kandidato, ma-volunteer na magpa-drug test. I-attach ang resulta, duman mga tugang sa Certificate of Candidacy. Anyway, baka walang ground for disqualification?
Only that, pag nag-positive ka, rheumatic ka. Salbata na ngaya, boy. Suminupsup ka ngaya pag bago ka nag-file. Ano nga, sinupsup ko ngaya? Galing nga, nakakalampunay ka. Hello? Pero Sir Hen, Oo. tama yan. Ipa-drug test mo lang agad. Oo. Ano man ang katakutan ninda? Correct. At Yeah. least, kung ano man ang pagpaparangalab-ngalab mo dyan sa mga constituencies mo, sa barangay mo, kung sa ilang lugar ka nagdadalagan, lalo na kung against ka sa mga drug addicts, sa mga nagagamit, Opo. sa mga paratinda, at least, napatunayan mo na negative ka. Yan, Sige, yan. sige, nguwab-nguwab mo. Mhm. Kaniguan mo na pasali mo, saro ka man pala sa parasubsob. Yes, di ba? At least, Mas maray na sa pagtindong mo dyan, negative Migo, ka. malinig ang pagkatawo mo. Oo. Pero sir, may nadaw ka Sir Hen. Oo. Dawa palan nagamit ka, pwede ka mag-negative. Nata, May nadaw ka, kung may nakaistor sa kuya, ano na? abo ka taram, bawal une. Okay. Basta niya Sir Hen, nakakontra pala niyan, kaya... May pangontra? May pangontra? Minsan useless. Ah, okay. Minsan Okay. useless. Okay. Pero lang kung kirikigan sa dayaram, Oo, oo. hindi siya makapreparar. Yes, yes. Sir Hen, bye-bye. Okay, bye-bye. Thank you. Alright. Mga tugang alas 3, kaya alas 4:35, oras mga tugang sa Pilipinas. An oras hatod sa Indokang. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Try the new Surf Active Clean. Instant galing na di mamahalin. For instant white and instant bango. Based on technical test on polyester. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa Executive Order 26 na nilagdaan noong 2017, bawal magbenta ng sigarilyo sa menor de edad? Alam nyo rin ba ang bawal magtinda ng sigarilyo malapit sa mga paaralan at palaruan? Maging magandang halimbawa para sa kabataan. Say no to Yossi para walang pagsisisi. Quit now. Dial 1558 for assistance. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay Mayor Nonoy Kap. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kilap, meron ka ba? Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita! Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, ganado! At syempre, kapag good times, ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Apobado na yan sa pag-uswag kita, mag-iribahan, makatao, makadiyos, matinabang. Yan si Giselle Salceda, mga tugang sa pangmalalauman sa pagserbisyo, programang salud asin pang turismo, programa kantes da asin mga ayuda, infrastruktura tabang sa paraoma. Estudyante para siya ay mahuhudyan, mga senior citizens siya masasarigan, makusog na boses kang kabataan. Si Giselle Salceda kami nagtatabang, siya ang leader na kaipuhan ta, handang magsilbi malalauman pa. Giselle Salceda, kaibahan ta, angat ang lahat ng kahiman, angat ang lahat ng bayan. Serbisyong Giselle Salceda ang kailangan. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong diyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Padabata, ang banwaan kan uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Surf! Surf Active Clean Instant Galing. Instant ang white, instant ang bango. Mula babad, instant white, instant bango. Whitens in as fast as 1.5 minutes. Based on internal technical tests on cotton after one wash, results may vary. Surf Active Clean Instant Galing. Surf Singaling ng mamahalin. Versus Brand X based on technical tests on polyester. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Pigdadangog ko baya so pasimbagan ni Senador Risa Hontiveros buda ni Vice President Sara Duterte. Matindi man adi. Nahiling nindo ito. Si Senadora Grace Poe, mga tugang, siyang presiding officer sa chairman on finance kan Senado para sa deliberasyon mga tugang kan 2025 national budget sa Office of the Vice President. Piguugid ni Senadora Risa Hontiveros ta si Vice President Sara Daa igo mga tugang kim mga libro na worth 10 million pesos. Nan librong ito, yaon da nakapangaran, so pangaran kan Vice Presidente.
nagkapasimbagan suduha. Hanggang sa uminabot duman mga tugang sa punto na si Vice President, si Senador Hontiveros na nagagad kitabang kay kay Sara Duterte kan Davao. Kananggana na ngaya bilang senador, siya pang yang inot na buminanat sa ama ko. Saka baga. O, si former Secretary, DepEd Secretary Sara Duterte, igwada ang mga tugang ki 10 million pesos na libro. Ang problema ngayon ni Senador Risa Hontiveros, sabi ni Vice President Sara, sa mga libro ngayon na ipig-distribute mi ngaya sa mga barangay sa Pilipinas, may yaon da duman sungaran niya. Anya baka man ang gadya o siyempre secretary bagagan Department of It. Kampanahon na ito, I do not nungon yan kung ano na. Kaya mainit so kwan kanduwa, pero aram mo bilibon ako kay Senadora Grace po. Very siya, diplomatic siya, mga tugang sa paghandle kan mainit na sitwasyon, mga tugang kan committee hearing tabi. Ngunyan, oni ang latest. Sabi ni Vice President Sara Duterte, aram niya daa, naigwana da ngunyan kinamumuro, mga tugang na issue, tungkol mga tugang sa tungkol databi mga tugang sa impeachment sa Vice Presidente. Malangani sabi sa mga headlines sa mga tugang sa YouTube, Duterte Hontiveros clash over politicizing budget hearings. Diba? De ko nga kursunada nga ang style nga kan sa tuyang Vice Presidente. Sabi man ni Senador Hontiveros, de ko man niya kursunadan ugali kang Vice Presidente ta. Saka baga. Saka, bako na umininit mga tugang ang sitwasyon tabi sa isyu mga tugang kang kwan kan politika sa satuyang nasyon. Sabi si Senador Risa Hontiveros, mga tugang will propose the realignment of the 10 million fund for the distribution of VP Sara's Isang Kaibigan book. I think ngaya improper request yan. Kung ikaw ang sumulat niyan, hindi pwedeng gamitan ng taxpayers' money para ipamudbod. Yan. Tang dating kaya duman, mga tugang, ang nagsurat da tabi ang Vice Presidente kan libro. Di man niya pwede ko nagsurat ngaya kaiyan, kung di ka ngaya nagsurat ngaya kaiyan, adi, uning, di man niya pwede na ngaya gamiton mo ngayang kwartakan gobyerno para ngaya ipamudbud mo ang mga iyan. Unin ang ngunyan ang latest. Sabi ni Sara, igod ang ngunyan mga tugang kipigbibilog na impeachment kontra sa iya, duman mga tugang sa House of Representative. Dahil lang po duman sa problema na ito mga tugang kan libro. Anong klaseng libro yan na i-distribute na tabi sa bilog na Pilipinas? Libro mga tugang na pang-elementary. Libro po na pang-elementary ang pinag-ururunan ninda. Ang titulo, Isang Kaibigan. Magayon man ang ganda libro, ang aligasyon na nagsurat da si Sara, Vice President Sara Duterte. Iyong mananggad. Sa likod, mga tugang, may nakasurat siya, Isang Kaibigan, Sara Duterte. Saka. Nagkainitan dahilan duman mga tugang sa ilinuwas na informasyon na ito, mga tugang tabi kan sa tuya na akan isyu tungkol mga tugang dyan sa libro. O sabi ni Risa Hontiveros, Senador Risa Hontiveros, atong sabi sa bareta, mga tugang, dumanag po iyan sa salong libro na nagkantila din 10 million ng titulo, Isang Kaibigan.
Bata ni ba si Sara? Naroon naman nito si BP Sara kan may binungag ini mga tugang na kuan. Asi nga to Ronald, may binungag ba siya sa Davao? Naroon naman nito ka ito. So, sheriff, may tinakuan bagang sheriff ini kan mayor siya. Binungag kan vice presidente, mayor siya ka ito. Mga tugang taang Office of the Vice President may proposed siya na 2.037 billion budget. Ano opisina, mga tugang kan Vice Presidente. Abangan nindo yan, marluwas yan, mga tugang sa mga periodiko nasyonal, totoo lang, sa mga pagbabareta, hindi po sa DCGB, asin sa mga national news, sa bilog na Pilipinas, ang mainit, mga tugang na tataramon, mga tugang ninda Senador Risa Hontiveros, asin Vice President Sara Duterte. Nagduman ka nga sa opisina kung nagkandidato ka, naghagad ka ngayang tabang, di ba? Habo ka ngayang tabangan, kanso tinabangan, arog man talaga nagkakandidato ang senador. Pero ang bilib ako kay Grace po, kung paano niya mga tugang pinagpacify ang sinabi ng uron kandua, argumento kandua. Dapat baga, pag resource person ka, you should answer, di ba, the queries of the senator. Man, sinimbag ito ko ng hapon niya, kundi, basta sa nang tinakuan mga tugang kan vice presidente. Pero magayon nun, pag-preside ni Grace po, very diplomatic po siya and nakuha niya kimaray answering na proseso. Magbabalik po mga tugang ang Bicol Target. Makalipas lang kan mga patalastas 10 minutos bago po mag alas 5 nin hapon. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, alright. Reaction muna tayo halin sa tuyang mga listeners ngunya na pagkahapon. Hindi po sa tuya na programa. Good afternoon, Henry M. Abangan tayo na impeachment na antaba ka mananggad makalusot iyan dyan po sa House of Representatives. Sabi ni Manuel Manuling Garcia, magayon tabi ang proponido ni Congressman tanganing dain na pwede na mga paragamit asin para chungki kan bawal bago magkandidato. Tama po yan. Mas magayon tabi kung itong mga surrenderies dahil na magkandidato, meaning ang mga naparagamit sinda. Ang addict will always be an addict. Pwera na lang kung may protector na lang. Alright. King Reynaldo, maray na hapon tabi sa imo, amigo sa Bangkirohan. Ging Villanueva, good PM, akap po ang concern ko. Asko tabi if akap para sa gabos, no politics involved. Sabi ni Senator Tolfo, below 23,000 income can avail. Ask ini kan mga ibang residentes. Thanks. Dominic Lurin. Good afternoon po. Pabati po sa pamilya Lurin sa Bunga, Ligao City. Okay. O sige.
Yan tabi, mga tugang aniba pa niya to na mga pwedeng, alright, sandali lang, sa iba niya tong reactions, alright, nya nga tabi, madali lang, nang sinampun kayo ni, ito, nya nga, ay, nag-feedback ba, tas baba tabi ang volume tabi, Jerome, nya nga man kaya mag-aagad si BP Sara budget git sa national budget. I-personal niya ang libro niya, kina para siya magasimbag nung unga ni Senador Hontiveros, kadakol niyang sinabi. Diyos ko! Alright. Sir, so diskusyon po ni Sara, buda ni Risa, gari maluya po ang simbag ni Sara. Dapat dain niya pag-ungkaton during eleksyon na nanggana si Risa sa Davao. Dapat ang paliwanag niya about sa budget sa school books, ipapanao sa mga bata. Nakakagang pangaran niya, nabako man siya sa diri, ang budget. Yan ang hapot. Nalibong si Jimmy Maray na hapon, Jim. Okay, so report ka bago ni Jimmy. Salbay market, paano palawo ang presyo kan sira over, ay bakit may nakalaog ding sira sa udan? Di ba? Market. Kan sa Domingo nag-sound kami, grabe. Dahil naman, mga tugang mababa tabi na presyo kan mga barakalon, dyan tabi sa mga merkado ta. Never yan. Ha? Sabi ni Jerry Bailon, yan ang laman kang libro. Halat ko na, Migo. Kapilyon mo naman ni Migo. Okay. Yeah. Yung mananggan. Ang isang kaibigan, may nakasurat kwento ni Inday. Kwento ni Inday para sa lahat ng batang Pilipino. May mga bayong-bayong mananggad, Tapos sa last page niya mananggad, niya also may bayong-bayong buda na kailalanin si Inday, Sara Duterte. Yun nakasurat sa last page. Anyway, yun tabi. Thank you tabi, amigo. So nagpadara kang informasyon na yan tungkol dyan. All right. Sige. Another reaction. Tinanong ni BP Sara tungkol sa aklat na sinulat niya na may pamagat na isang kaibigan. Ayun man ang ganay. Nasalungat sa itinuturong aral nito nang pinasilip ito ng mga pangunahing kabanata. Chapter 1, ang kaibigan kong sheriff. Puro kapilyuan ka mo. Karaw na naman na. Me and I. Puro karaw. Alaga kong 10,000 ghost employees, dating Team Unity. My Chinese friends, iwas gorgor. Puro kapilyuan. Pero naling ko natabi subong content, kaya lang dahil ko basta-basta mababasa. Kung ano yan na makaskasong kaya, paano daw magkakita ka ito kang kopya, So kopya baga, kan laman kang kuan, kung paano te. Good afternoon, Hen. Nabasa ko man ito, tabi na librong ito tungkol sa may mga bayong-bayong. Good afternoon. Ang pigpapahiling po duman, so istorya kang buhay ni Sara Duterte. Good afternoon po. Drug test po, dakulang hapot. Alright. Sabi ni ni Jeril Aranya. Hen, good afternoon. Sige. 3 minutos bago po mag-abot ang alas 5 ng hapon. Latest tabi sa issue kan pertussis, mga tugang sa Bicol as of August 20. July 1 to August 17, 2024, igo po kita ki 133 cases po kan pertussis. Ang clinical case, 88. Laboratory confirmed case, 45. Total number of deaths, 2. Albay, 60 ang kaso. Camarines Norte, 2. Camarines Sur, 32. Catanduanes, 0. Masbate, 3. Sorsogon, 35. Yan tabian. Sabi, mga tugang kan Department of Health. Lungkol yan. Kaya, yan bagang pertussis. So, whooping cough, dakulong pa kayan. Mga tugang ang kaso na yaon po sa Satuyang Rehiyon. Ingat po kita ka, boss.
Madadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol Target After